Temporada di campamento ta yegando y na mes momento nos ta preparando pa high season den nos turismo. Dos temporada cu mester complementa otro y asina percura pa nos bishitantenan regresa nos isla y sostene nos pilar economico. Durante e temporada druk aki, tanto pa nos localnan pero tambe pa nos bishitantenan, nos mester tene diferente punto na cuenta. Aruba ta bay drenta den su high season atrobe pa cu turismo y a la vez e temporada di campamento tambe a cuminsa caminda cu primordialmente nos beachnan ta ser usa. Ta hopi bon pa tene na cuenta cu e beachnan ta publico y ta ser usa pa tanto local como turista. Esey ke men cu nos kier haci un apelacion tambe na e pueblo cu ta bay campa pa asina tene nos beachnan limpi pero tambe e tereno Kaminda ku nan ta usa pa kampa, tantu limpi i tambe ordená. Aruba ta konosí pa su beachnan. Hopi turista ta bin pa e lamá i Santo Blanco. Asina ta ku ora nan yega tambe e mester ta bon pa nan por expect esei tambe. Un otro punto ku ta sumamente importante den e temporada aki ta servisio, kalidat, kordialidat i amabilidat ta keda hopi importante momento ku nos ta wak ku ta deal ku turistanan, bishitantenan di afó. Esaki ta importante naturalmente pa demostrá durante ful e aña, pero espesialmente ora ku ta high season nos ta wak ku tin un fluho hopi mas grandi di bishitantenan ariba nos isla. Mas ku tur kos nos mester kòrda riba e imágen ku tantu nos ta propagandá pa mundu henter, Aruba, one happy island! Aruba ta konosí pa e kalor humano i tambe e kordialidat di nos hendenan. I nos mester perkurá pa nunka esaki bai pèrdí. E servisio ku kada turista ta risibí den un pakus, nos a bisa banko, hotèl, restorant, car rental òf kualkier otro lugá, ta determiná nan eksperiensia i imágen tambe di nos isla. Un simpel sonrisa òf un saludo kaba ta hasi un diferensia. Hopi biaha esaki ta algo ku nos ta take for granted, manera nan ta bisa, nos no ta pone hopi atenshon riba dje, pero ta algo ku nos tin ku keda hasi. Esaki ta un di e faktornan determinante pa hasi di un turista ku ta e ora ta bira un repeat guest, ku lo ke bin bèk nos isla. Aruba su turismo a crece grandemente aña pasa, cargando pais Aruba manera e pilar economico di nos pais cu e ta representa. Pa es razon mester haci tur esfuerzo pa esaki sigui crece den tur temporada. Aruba su turismo tawata tin aña pasa un crecimiento cu a surpasa e proyeccionnan y cu a sa di carga nos economia cu mas o menos casi tres biyon florin. Esaki ta un kantidat supstansial. P'e aña aki atrobe nos ta usando sifranan konservativo pa outlooknan nos por a wak òf diferente proyekshonnan tambe i nos por a tuma nota kaba ku den e promé dos lunanan kaba ya tin un trend positivo ku esepshon si di un kaida chikito den e pasaheronan di turismo krusero ku ta algo ku por pasa. Ayera por casualidad tambe nos tabata tin den e reunion preparatorio tambe pa e presupuesto di 2015 di pais, nos tabata tin Centrale Bank y eynan nos por a wak tambe e rol di turismo caminda cu e ta sumamente central, caminda cu a wak cu aña pasa naturalmente e tabata tin expectativanan conservativo mescos cu e aña aki pero a surpasa tur e expectativanan y a sa di Manera ta bisa, perform sumamente bon. Y p'e aña 2005 aki tambe nan ta usando cifranan conservativo, pero nos ta wak cu e ta bayendo sumamente bon. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon. Mester kòrda un i tur ku den temporadanan asina okupá pa e sektor turístiko ta hustamente e momento pa kuida, mantené i mehorá nos produkto Aruba.